Дороголарым, бүгүн атырдагы январдын 16 күнү эфирге сахасыр информационный бери Гдачи менен Алексей Семенов маңнай кылгастык сүрүнсонтан. Карбал жетен көрүү программага сахасыр сүрбө 4 миллиард солкобой федеральный бюджеттен туту. Жокускай город округа сүрбө сылас автобус октобулын кангаласка арыйдылар. 10 доллар суммала селикл түтүттөн өрүлүбүт берге хакайны Якутия хүрбөтөт каналга ылжытата. Сахасыргар булгучула медицинская страховка лагам пондата федеральный хагнаттан эби харчы туту. Правительство берседателем бастыгы солбиачта үп министра. Антон Силуанов жагалынан дойду дорубе харастаулы министерствада медицинская страховка лагам федеральный пондатыгар харчыны тырыны уларыты. Бутимигар без субъекта ол игар Сахасыргар эби үп көрүлү. Белетанын Такайсен Николаев от игар Антон Силуановтым көрсөйтүгар дорубе харастаулыгар үбіләхін кырымчыкден этен турар. Карбах жеттен жону көхөрүү программага федеральный бюджеттен Сахасырга сүрбө 4 миллиард солкобой көрүлүүгө. Республика Илдархананын уна правительствотун пресс-служба патагиндеринен Карбах турта жеттен жону көхөрүү программага көрүлөр үбілэхіне республика өлүйте бир бірігін болуға. Онан ула қанчаға ола бетер 99 бірігіні федеральный бюджетке сүктерілі. Манны қабанына бопырығы республика салатады дальный восток онна Байкал региондарын социально-экономическая сайдетін тұрым нұр дойды тахан нахмуньяка катаган турар. Мен халасулуху майя селенне тигар саңа культура кейне тутулу. Дмитрий Ходулов атын сүгер әлбә қайысқалақ кейін икітінші хүрбе сылдыға жәндейі. Бұ туынан үйнер көлі фондата, онна ұлу салықта икі өрітті ақсы білігей төресілер. Опсай 323 миллион солковайда үпкөрілен икітінші 19 сылдан тұту үлеті сағаланы. Ан икі сылынан олықтауқтар өркі үппіт культураларын кейіне анын тәлетчі ария. Мен халасулуху гар Асен Сергеевич отуын шүрбе күнігер кәлем бар бұта. Ол кәлі хілжан манна бұ ғи бәйіғіт нұрот күйінен сағала бұд. Қодулы батының культура кейінен сывайетін көрбіті. Онна бұ нұрот тұрсар ирдір қаянда культура кейінен бұл үрді құлыққан нәхелінеға нәхелекке майы құрдық, нәхелекке бар болықтақтен оны өйдөң бігеға сұрырақ бейді. Үнер көрінің тұсалақ қондатын программатығыр бұ әбегі беге келдерді. Белетан атақы культура кейінің сваетін төріге ұлыс олықтақтыра бәйі күйінен үп мұнян сағалабыттыра тұту кәкке бірішінен тоқтан тұрбыта. Регион салайшыта Айсы Николаев оты егер мәнің қаңыласы ұлығар тақсы сылжан әрге білген үләлі тұра культура кейінің онына саңа түспі сваялары көрбіте. Мәнің қаңыласын бұл республика бұдығар бір хақа ұмық культуратын кейіне. Духовный культуратын кейіне. Мантан ұлу артыстар бұд, ұлу құдығыныктар бұд, тақсанлар, ұлу құриячылар тақсанлар. Бүтінні ұғдық мәңханлығы бұл баққа, бүтінні хақайрынары бұл баққа ресиян атырды үшін мантан тақсы бұдтыры. Мәңханлығыз бәті бұл культура үрдәқтік үләлір, ұлыған сетехілердәқ. Олы мәңханағыр бұл, конечно, маяға ікедік культурна кейін, культурлық дұвар үйе тұтылары қаяндырнады. Үркі ғылларға әті проекемін барты кембулеон құлан тұрар. Білеген қомайу қойын әті культура кейіне олы қайырге 6-10 сылды да жәуілі олар, әті табылды бат жылы. Бүгін Жокускай корот округын жағалтата Кангаласқа автобус тоқтобылын арейді. Корот күтетігер арылыбыт сылас тоқтобыл Ақсаннан сүйірбес болар. Ол күрдік бұйнен 2-ші 14 сылтан барыта 19 тоқтобыл үлелі тұрбыта, саң арылыбыт автобус тоқтобылын ес орыға егар ас өл атылыр мағығын үлелі аға. Манны қабағына бір әйектар Жокускайға олыс 9 тоқтырын білінәлілер, 10 саңа тоқтобылары муниципалитеттер оны чағынай тәрелтелер күйістерінен тұталылар. Анығылы көстілі сылас автобус тоқтобылары тұйыз күгіннақ көрікке олыс тұғала сотыр кәмінен бұсылық бүтердері өсі қаздаманлық тоқтобылар үліға керектері. Бұл остановка олық тоқтырғы, Кангалас микрорайоны олық тоқтырғы олық нәрділі ағ Олық тоқтыр тұрырсалылар әді, тұрырсалылар әді. Бүгін бүйірілік түгінгі бұл қорыт үдінен сүйірбез астынап көбіден әрейді бұд. Намылығы ғарсылағынан қатшыр бір бөдің тәрілді нам комун тепіло энерге сүкістікке бәлемнені үлетін үйтар. Итетер системелер сылай өліменненен саңардылдан бәлемне ақ көрсөлілер. Икіс қомыста қателінен саңардан оңыру модут негелегер саңа тұтылы тұрар десат қателінен чоқтон ғасқа көрі үлеті үйтілдар. Салғы Нүргені Романова материалығар.
Нам коммунти планырга кассылайы оттук сезонугар белемненен сахалы тахарбат курдук үлене ытар. Терилте бу сайыны ытар сүрүн үлете инвест программанан кочуоллары уларыты саңардан оңыруу болла. Күн бүгүн улуус кинигар оройоннагы балыга ититер ситимин уларытыга бедирәтчиктер үлелхеллер. Бу нине факел үскөтел турбута мошна ногылы аз мегаваттыда. Ильгим улла Вайсбергден 7 мегаватта абыдан энергоэффективна энергиз биргайшы котеллары турар адетет. Үле бара турар. Бунеттан подрядчиктер үлеттер демонтажка ООО «Лигран». Ильгим улла именно оборудование турар агынгар ООО «Катэстен» тарелту лилигдер. Улуус кинигер теплосеть мас атақтарын темир тирэхтерге уларыттылар. Маны тенге тутар өрімөйнер үлене туханнақ нехелектерге ыттылар. Бөден тәрілті бұхатшы көмәтінен чахны жерлерге ититии әмие кейрер. Маны тенге нам коммунтипланырға улуус олығын чахағын бир сүрін кахалғатын туаратарға ылсыбыт. Ол курдук тәрілті инники бұланығар канализация уутын ырастыр станцияны оңыру үлете кейрен турар. А регион устойчивого развития программа Кирбипит, он Nokia BPIT, сертификат BPIT. Ага. Ол сертификат бейхі, короче, Улхан Кометуха получение кредита болар. Үйлі саңаланына проект оңырды ұт, экспертизіні бірақта. Нам коммунтипланырға улуска 6-12 қочуылуын ойы қатшиыр, онтон 14-де чоғынан оттулар, 4-ден ағыға айылға ғағынан. Кыстық сезонына арылды дері өрімен үлете береметігер түміктенерін мәктелілер. Юрген Романова, Евгений Намкородов, Саха Телевденете, Намулуға. Ан бастыгытын саға серігер техническай идела специалистерге тұғыламыд бөден форум сағаланна. Форум айсбергден аттақ болла манна сүрінен айти оны кибер технология тұла күттал соғаватан тұғынан үріттігі кәпсәті практикаға көрдірі болла. Тәрәхінгі 200 сарас қабанна специалист кәлі балартан отута нұроттар 2 ардыларын ағытағынна эксперттар. Колобор Ростелеком, Хуавей, Эпсенда, Уаннададыттар. Форумга дороби қарастабылыгар уэрэх тэхэнгэ салаяр эйгэгэ бизнеске IT кибертехнология куттала соу болтын ритэхтара уанна оны бэхара солу табулуқтара. Сыпра экономикатын сайыннарар тухынан элбэк капситин ритэхпыт. Үс ритэх улахан сөбілэн көхэрэлінде ол түмігінен бігі бары бірге именно кадрдары белемнәһене таһанан саңа программалары килдерәһенгә упсайынан бу саңа экономика сайдытын сылын сорогун баратын оңоһлан таксыкта. Үйнер көлөнө фондата элбе ола жекергеттери өйүр. Ол көрдүк бу сырыга марха ылыгар Даниловтарга коллектив туз күйүнөн терраса тутан берди. Эрбицияға бір кем бұстала соқ ұйылан, өтіге тоқтабақы тонсиян, Даниловтар тәлгейлерігер үлі типтегінес. Бұй үйнер күліне фондатын үліеттіре бір-бес қатшыты соқ, әлбі қолық жекергенге кераса тұтары көхтеқтік субботын үктур. Даниловтар жекергенлерігер бігі мандық қарады олар үкейінің орғыпыткен үші дегініңін, нармандық оңырақ жаққа. Даниловтар марха ғалыры. Күнгі көрдірбіт 6 отын Татьяна Михайловна соғытығын көреністен атақтырғыр тұруруқта ақ. Улахана 9 класс болынам, күрекі игерелері. Ұғуян жаны. Балырыңыздан кәләхі жаннал хан-хамын тоқпын, ұйыпыттара проблемнай важнай тоқпын. Оны веранда дейіптер, бұл бойыл кәләнлер, нәхі чөйді қата оңырына қайырылар ет. Первый раз в жизни уже қасылы бұға тұрдуыд веранда тағы. Әлбі қоғылағы ғылғы фонды көмете бөрі болбатақ, бірағынектарға бәләқ туғақ кейіленен соғычы үйірі тұсқаячым. Онтон бұсырыға үтуе башымы атлан тұтар тәрілте сәрген патриалынан қачи бұд. Общественный тәрілтелерден, общественный организациялардан, коммерческий тәрілтелерден болғымты бұл декергенге бар болуқтақ. Чолан әлбі қоғылағы тиіммет, түгіммет ғылғы. Оның бейгі бұл бейбіт үлебітінен көрдірек бүтін бағары бұд бұл атын тәрілтелерге қолы болуын дейін біт. Үйгі қараққа ойылан бұд ұра сана сетен. Бүгін Даниловтарға жүрі күн. Тып тап күрдік тұпсағы оңығылақ, саңа терасаға, саңа еңе чөпчарар, арылақ алаачы астанар, ғылжыттары үйері көрсілдір. Фонд наға чөйді көмелесті, оғылан мүшті алаат олыла. Білін, өтен тұратты ғыразы терасаларға осылан тұрқатан барын шөп айтып чайдайлар, қайылар. Дәлші сайыңы тұқыңызда орғын алылар. Қосын дейіп көдік, телевизордарын имбатын тағарынлар.
социалий проект салғанар, білген Даниловтар шаны желерегер, көк түлін омайбат, ититер седемден мәлігер. Онын электрической оғынан сылыттан тоғыттар тұмны идарға сүйбе бес дүйінші курдат ұстар. Әлбі қоғылақ марқы ғылын қалғатын, үйнер күліне фондата та қалар баққа, өсті да көмі терек болар саналақ. Екатерина Амосова, Жулыс Инагентиев, марқа Чакускай. Москвада кине фестивалин кыйлага бастын режиссер Үрдүк атын сүгөр тоён кыл кине төрдөн кис төгөлүн ыдыллар Монреал кине фестивалигер кыттар Үрдүк ческе тегисте. Фестивал атырдагын Юрбагас күйүттөн балаганын 3 күнүгөр дире ыдыллыгы тоён кыл кине республика бары кине театрдарга балаганын 19 күнүттөн көрдөрөн сагалыктара. Ата бу үчөр багы. Пегасына бүтүн ылдыбыт, бу билген хамы остановсадым бу болду дегендигин Монреал га кинофестиваль га основной конкурс га кидитен бу официальный бу ылдыбыт кумага бутын тон Монреаль ден тон билден турар московский международный кинофестиваль Монреаль Берлинари Канны эти биге турар кинофестивальдер атты мен бар бу сүдде улан кыйы дегендигин мен бар бу атты сүйлүбе сылы бу бу кине кетер улабит жомут бар бу барга кадар түмүлөн келен сырата дегендигин он аттан бу анан бихи түмүктен мекеп салгы барат ап дегендигин Андай дуга соготок сели кыл түтүттөн өрүлүбүт бергени сакасырын олоктого тутуу лехете Владимир Амосов 10 долларга атылырын туунан эрде капсан турабыт. Бүгүн предприниматель беги студия бетер ылжыттаата кине белете абитнен билигин берге туунан билиен көрөн багалахал бебит үксүн суранылыстан интереги киллер денетте. Мантан ине Владимир сели түтүттөн өрүлүбүт бергени аукцион атылын багарарын ийиндерде берге чакчы сели кыл түтүттөн болор маман инзин себедисе Семён Григорий мектилер. Мандык бергеге ханер кирегер тухалагын белете биттер. Владимир Сели тутун тунан кантан бул бутун бете бугур кепсете. Эки тайынча досунда товары усяна баражан түйө аллаги. Пакет тагын түйгө да бүтө миха. Аны тон сразу кимитер возникла идея тумандык. Бергеге рухка ден. Антон ол товарын кедяз бир түшүнү бул бута аны крючогунан бай бута учушап түшөбүт ону тон тулак тийир аттан арычы кылгасы бит тийир түйтө бул байыр гагырахан крючогунан бай бута онтуга бутон бул болан дагыстай эки сага сер информационный күндүзгү таарытын көрдүгүт бегинден билге болуң көрсө кадери